ahubwo Cheval na Nerinati izi showbiz tubashira muri kategori imwe bari muri kategori gusa Cheval we nuko acaja hejuru byumva story ngahangira ndabatere Sadbije muri quartier araza aje afise imoto ubona neza yuko ni moto ngira ibiri muhungira nk'agakinju k'igitoro kangana nkuko bro ndababazwa neza yuko n'umuntu ashobora kuba yita umusisanguzi ariko akaza kuri micro bro ukiyumvira ati none aje kuri micro gusesangura iki koko Empire tuza kumupiningira link ego nta nakimwe baze kuyirura hari abantu bariko barabagereranya bavuga ati Simbi nani Cheval yasubiriye Simbizi mu misi heze kuko uravye ukuntu agenda avuga ku basani agenda avuga ku bantu bari muri entertainment batandukanye abamenyesha makuru biraboneka neza ko ya ari kaca mu nzira ya Simbizi yahora afise mu mwanya mu misi heze ukaca wumva nk'umuntu aje avuze ngo Cheval ni umu influencer siko akantu ko mu influencer y'influencing abande ariko none tuvuge ko Cheval atakamaro kiwe bijyagira atakamaro bifise abantu bose bahoro bagira ubusesanguzi bwa politiki bose bo bihagarika bakabirikira Simbizi politiki wagwan it's another day at the blessing yeah wagwan turi kumwe na Yes Mantor turi kumwe na DH Telecom DH Telecom ni imprimerie ya mbere brunga mu Burundi yonyene reka barabe iyi video ya DH Telecom amaci tugaruka kabisa wifuza impression nziza kandi zihuta DH Telecom ni nyishu kuri bose byose mubifashijwemo n'abakozi bayo bafise ubumenyi dufise ubuhinga bugezweho mu gukora impression grand format branding panneau publicitaire banderole sticker contravision backlight banner roll-up teardrop impression numérique y'ibitabo flyers badge carte de vœux carte de visite carte d'invitation kwandika ku mipira n'ibindi bikoresho byankenerwa bifasha mu kumenyekanisha ibyo mukora canke mu gutanga ubuganuke mwodusanga kuri Central Building aho batazira kwa Kabwa bureau 301 mukeneye ico muwaza mwohamagara kuri 79 461 059 canke kuri 22 281 281 DH Telecom, you dream it, we print it. Asante sana. Turi kumwe kandi na Bartender Bar kuwinterekwa ariya mu Kamenge na kabare keza cyane gafise ama service meza kabisa ko kaba kashigikiye bino biganiro tuba turiko turabahereza ariko kandi n'abandi bifuza ko dukorana natwe turabaha ikaze muze barabuca batwandikira kuri kano kanimero kuri nimero igumizunguruka kuri screen hama ibintu bikagenda neza sasa reka dugire ko dushimira n'abantu badayengeshanya kutubwira ko ibiganiro byacu babikunda natwe turabakunda aho bari hose ku isi biyumve urazi ko nabonye n'abanyarwanda basigaye badukurikira abana benshi cyane kuko nagiye mbona no mu makomantere banatwandikira cyane gose ikindi naco bariko barareklama ikiganiro ca Madesa wabemereye part 2 ariko bumve neza yuko ari no mu makomantere yiwe nagiye mbona ngo ahubwo ngo umuhungu muzore mu mutuzanira ego nivyo nyene tuko turiga kuko urazi neza yuko Anashe yisigaye ari brand kandi kaze cyane gose nivyo tuko turiga yuko bano bakunzi bacu badukurikirana yuko twoza turabaha ubupakti bugiye butandukanye bwa Amadeus kuko nagiye mbona neza yuko hari abantu inyuma yo kutwireka urukundo rw'abantu benshi batubarira ati Anashe yamwaje hageze ariko tubahaye part 1 ya Amadeus nagiye mbona ahubwo haje n'abandi bantu bagiye batandukanye batubarira ati uno muntu muzuze muramutuzanira cyane ariko mumve neza yuko tugiye kuza turamubazanira cyane kuri Anashe ariko sasa turi muri entertainment no musi turaza kuvuga muri entertainment hari abasesanguzi babiri bateje ibibazo mugabo umwe wewe mbona umengo bisa no wataye inguvu ahubwo hadogundi abo nabo sabandi
baramuzi umu TikToker yitwa Chevare baramuzi na Simbizi Simbizi wa Semavumba baramuzi muri entertainment kuva kera yabaye umuririmbyi aba umumenyesha makuru aba umusesanguzi afite ibintu byinshi kwere yakoze muri entertainment yacu ariko kandi na Chevare si umwana amaze gukora ibintu byinshi muri yarakinyama cinema nawe n'imiziki yaramwankiye nawe nyene acavuga ati ba ubu rero asigaye actinga cyane nk'umusesanguzi hari abantu bariko barabagereranya bavuga ati Simbi nani Chevare yasubiriye Simbizi mu misi heze kuko uravye ukuntu agenda avuga ku basani agenda avuga ku bantu bari muri entertainment batandukanye abamenyesha makuru biraboneka neza ko ya ariko aca mu nzira ya Simbizi yahora afise mu mwanya mu misi heze aho ni mugiye ko ivyo Simbizi yagenda avuga na Chevare ari byo agenda avuga ashimangira mu gihe tubona ko Simbizi yabigabanije ikindi kirenze ko arikaca ku ma media cyanye ku mihora Simbizi yaciye kuko kuri yagateka yarahaciye ndetse n'ahandi yagiye atandukanye bro urabibona gute bino bintu Chevare umubona gute Simbizi umubona gute hari ibintu izi ku ruhande rw'iwanje Chevare biragoye kugira ndamwitwe yuko ari umusesangozi ati kubera iki kubera uza gusanga yuko Chevare igituma muza ati yuko Chevare vyongora yuko ndamubona nk'umusesangozi ahubwo ari wa muntu aryosha imbuga sigo atuma entertainment iryo bitandukanye na Simbizi kuri bano bantu babiri baratandukanye pe kuko Simbizi uraza gusanga neza yuko ibintu avuga kuri media kenshi aba bifitiye ubuhamya kuko Simbizi yaraciye muri industry arayizi neza indani mu mizi siko man yarasangiye n'aba artiste bagiye batandukanye siko ibintu byinshi bigiye batandukanye biraza kungura cyane yari niho nakurikirana agasinema kitwa Bad Influencer biza kunyigisha cyane yuko hariho Bad Influencer na Best Influencer mu gihugu cyacu ubundi iyo hariho best hagomba kubaho na bad nivyo bintu vya mbere tugenda guhagarara ko cyane kuko nagiye mbona neza yuko nza gusanga neza yuko ahubwo Chevare sinza kumushira muri ya domaine yuko ari umusesanguzi ahubwo ni wa muntu aza kuri media kugira aryohera abako barabakurikirana siko ariko nawe nivyo avuga biri harimwo ukuri ego birimwo ukuri ariko ivyo avuga hari igihe ushobora kuba uvuze umuntu yizi ukavuga ikintu kubera ukirabishije amaso yiwawe atari uko gusa wagiye mu mizi ngo ukironderere wowe ukavuga uko ukibona no kuvyumva siko no kucumva ariko umuntu wakubarira ati zana fact y'ikintu kuravuga ukakibura bro siko kuko hari abantu benshi ngaha izi bari muri industry nagiye mbona neza yuko hariho izina ngo ubusisanguzi cyangwa abasisanguzi yagwiriye cyane ariko ukiyumvira ati ujya muntu ikintu ariko aravuga fact ariko arafatira ko ziri he siko si ikintu kigaragara ahubwo nuvuga ati Chevare no mushira muri ya domaine kuvuga ati aje kuvuga ikintu kubera yakibonye n'amaso yiwe ariko atigeze aje mu mizi ngo akimenye ico kintu carico siko kandi mugabo nyene nta mu influencer cyangwa nta mwana wo kwifuriza kwinjira mu influencinga ngo yinjire muri domaine nk'iya Chevare kuko bijya ibintu bikora yagabanije ibintu byo gutukana nsigi tubone ko nayo kubarira ibintu byo gutukana asigaye bigumiza muri TikTok muga muri YouTube ko yari ntagitukana ni cigi tumari nivyo ndiko navuga siko ukaca wumva nk'umuntu aje avuze ngo Chevare ni umu influencer siko akantu ko mu influencer influencing abande inde iki bande influencer
haba hari abantu bavuga ati je nkeneye kumera nka naka nkawe wambaye iyo nkofero nakuravye nkaca mvuga ati sha ijya nkofero ndashaka kuyambara kubera ko nabonye we uyambaye n'izina ufise niho hava rero aya fashion ugasanga nka Chris Brown yazanye style yiwe ugasanga twese turayambaye kubera iki twayibonye kwanaka kwande kurujya mu star twemeye ariko sinibaze neza yuko hari umuntu yo kwifuza ngo nkeneye kuba umu influencer cyangwa umusesanguzi nkaza imbere ya kamera ugasanga ahubwo niko ndisinga umuntu cyangwa niko namvuga umuntu man niko kandi ugasanga niko mvugisha za terme byari kintu izina mimi ndavuga uzuraraba ngira mvuge kino kintu yego mu bantu b'abasesanguzi basesangura politike ku ma social media kuri YouTube abantu bose bahoro bagira ubusesanguzi bwa politike bose bo bihagarika bakabirikira simbizi politike urazi yuko simbizi aho rasesangura politika bijamo kandi siko yego nico gituma ariko nakubara yuko hariho nabandi bantu b'ivyigangeso bashobora kuba baraje gusesangura kubera babibonye ko simbizi ariko simbizi niwe muntu wa mbere aza kuri kamera aje gusesangura ikintu agifitiye fact bitandukanye n'aba bana ba Cheval kandi atagira hahagaze man hashobora kuza kuvugira umwe ntibikunda ni kuvuga umwe yagize neza araza akakivuga ikitagenda neza nacaka kivuga baze barareka rero kuko Cheval wewe Cheval sino mwitwe yuko ari na mu influencer sino mwitwe yuko ari n'umusesanguzi ahubwo ni wa muntu ashobora kuza kuri social media izi twese rega turazi turashobora guhura n'ubuzima ejo ndashobora guhura na Sadbia yaborewe bro yego siko yaborewe bien ariko nkaca nigira ikihebe nkaca nza kuri kamera ngo Sadbia namufatiye muri arena ngo yaborewe iki niki ugasanga ndiko namwicira bro ndiko namwicira kariyere ariko none tuvuge ko Cheval atakamaro kiwe bijyagira atakamaro bifise ahubwo biragafise kuko bituma nani yacu igira vibe siko ariko iryo zina umusesanguzi izi nico kintu ca Amerika ndagaruka siko kuko abantu nka ba Cheval turabakeneye muri industry na benshi turabakeneye benshi na benshi siko yego ariko ndagakora kino kintu ndaza kugaruka ku ba artiste bacu nabo nyene gatoyi bano bantu Cheval nawe ahora disinga hajya Cheval na ntuze na Nerinat yego nitwobashira mu rugero rumwe muri kategori Cheval na Nerinat twobashira muri kategori imwe ahubwo rero urakoze cyane abo bantu babiri bari muri kategori imwe kuko niba abandi baza kuri social media bakivugira ibintu cyose yamuhe yego ijambo cyose kimujemo yaba igitutsi yaba imbabarira amatwi umviriza yaba ikindi kintu akakivuga uko nyene bitandukanye na simbizi nuzo mubona kuri social media ariko tugasadbi ngo sino bivugira kuri micro bya bitutsi kanaka ahubwo Cheval na Nerinati izi showbiz tubashira muri kategori imwe bari muri kategori gusa Cheval we nuko acaja hejuru byumva acaja hejuru akawa mbere ako kantu rero ukazina abantu benshi baramaze kubona yuko ngo naka n'umusesanguzi naka n'umu influencer oya habwo Cheval ni bamitwa gute ni King Wande kujya Nerinati bamwitwa ngo Queen of Bears na ni King of Bears reka tumuha ukazina Cheval kuna wenyine araza akivugira amajambo yose Cheval n'umu content creator yego kweri n'umu content creator ariko abantu nka Cheval barakenewe cyane ariko si kwitwa yuko ngo nabasesanguze yego cyangwa nabakiniki ariko barakenewe siko ariko bumve neza yuko bareke kuza baragereranya bino bintu kuko simbizi ugiye kuraba muri influence yiwe uza gusanga yuko man ikintu citwa ubusesanguzi bro ndikindi kintu izi je nararahiye izi jewe nimba neza yuko hazosohoka content y'umuntu kanaka ariko
ntararonka fact y'ikintu bro kugira ngo uze kuri yanashiye kugira mvuge ngo naka vyabaye ukunukunuko kuko je hari gihe bari batwandikira inbox hasohose content y'ikintu kanaka ukumva umuntu araciye inbox yiwawe akakubara ati guno simbega yanashiya ko mutaraduha bwa busesanguzi bwa content kanaka nandi ugasanga rero nta fact ndabifitiye siko yego biragoye kugira nze kuza kuri social media kugira mvuge ikintu ngo naka ngo kunukuno kuko nta fact y'ikintu ndagifitiye siko ngira ngaruke kubafana hari abafana bamwe bashobora kubatera ivyatsi cyane Cheval bino bintu barigeze kuba bitera cyane uyu mujama twakoresha umwanya easy si twese twoza muri industry muri entertainment twinjire nka easy siko yego twese turafise strategy dushobora kuzana muri industry yego gukoresha nimba rero ubona neza yuko Cheval yarazanye ijya strategy yo kudisinga abantu bari muri industry tubimwubahire siko tubimwubahire ahubwo tuvuga ati yazanye strategy itarimenyerewe ahubwo tunamushigikire cyane siko ariko aho kazina kubusesanguzi canke ngo irindi zina kanaka bitandukanye n'ivyo Cheval akora yego ivyo ni ibintu bibiri bitandukanye siko ngaruko no ku artiste bamwe bacu babona Cheval easy urazi yuko man artiste bacu nabo nyene barafise ikibazo kandi gikomeye cyane ugasanga Cheval aragiye kuri social media arakuvuza ikintu kanaka yumvira umu artiste ahubwo twanashimira cyane yuko bano bantu bariko barinjira muri industry bariko bararyosha social media vibes bako barazitera iki niki ariko umu artiste wamuvuga ko ikintu ejo nazosubira no kuguhana yambo acavyegereza umutima siko yego hari n'umu artiste yizi twigeze kuvuga muri analyze iraho yuko yaje muri management kandi management yagize iki niki sinomuvugira ngaha ariko ubu tunamwandikiye ntanatwishura kandi twako turamuronderera idiri y'igiteramo mugabo Niki gituma ariko ndatangazwa cyane n'aba artiste bacu umu artiste harakantu ava yuko dutangura kino higaniro wambariye ati umu artiste kugira umuha support simaka ngo muhe ikiganiro kuri TV yawe simaka honyene kumuvuga gusa iyo ni support bro birahagije ni support kandi bikaze ni support kwe ariko rero aba artiste bacu wazanga kuri social media ukamuvuga ahandazi neza yuko aba artiste benshi bahari babona ibyo biganiro bya Cheval gushikira usandigira badacana uwaka kubera iki ngo yamvuze ahubwo ariko nibaza ko abahora avuga baramaze kuba mature kweri ego ntiba kivyegereza umutima ego uretse yuko babishiramwe inzigo nyene bakabona umengo ni umwansi mugabo ntibibabaza cane bumve neza yuko industry yacu irakeneye bano bantu irabakeneye cyane irakeneye bano bantu ahubwo benshi ariko bumve neza yuko bano bantu baze barareka kugereranya ibintu Cheval yo bakora ngo ubusesanguzi kuko si ubusesanguzi ahubwo aza kuvuga ikintu kungena kibona siko baze barareka kugereranya hamwe na Simbizi kuko navuze neza yuko ubusesanguzi bwiwe abafise fact Simbizi bro siko abafise ibintu abariko arashikiriza siko nagira mvuga ikintu c'aba influencer nzokigaruka umunsi yirebe FM yatanze agashimwe man nzokigaruka ko umunsi batanze award Neho tuzoba turaba ingene biriko biragenda tuze turaraba kino kintu tuze turareka kugereranya ibintu amadomene atari kumwe uko umukinyi w'umupira ntiwamushira hamwe n'umunyamuziki harya je ugiye kubiraba neza mu Burundi nta ba influencers dufise mu Burundi simbona
wowe mu baririmbyi wakuze ufanande jewe nakuze mfana Sadbi bro. Sadbi hari ikintu Sadbi yoba yarakoze ukamwigana uretse kuririmba indirimbo ziwe gusa ahubwo ukavuga ati Sadbi namubonye yambaye amarori y'ubu oya ahubwo ndayagure ahubwo yafashije kubona neza yuko ikintu no musi kitameze neza ejo gishobora kumera neza kuko Sadbi muri quartier bro je Sadbi haraka story ngahangira ndabatere Sadbi je muri quartier yaraza aje afise imoto ubona neza yuko ni moto ngira ibiri muhungira nk'agakinju k'igitoro kangana nkuko yashika hagiye ya moto ikacizima Sadbi akacava ngaha nko gushika hari ariko arayisunika n'amaguru aho rero yari yamaze no gusohora turirimbo ari umustar azamenyuze yuko ntahora agenda kuraba umusista ya Vigitega yitwa ST Baby kunda mutsi umurapezi ujya mukobwa twarabana muri quartier Sadbi yaza kuraba ST Baby muri quartier Sadbi yazanana n'iyo moto iyo moto yavanga gushika hajya yacizima akaca yisunika n'amaguru aje kuraba ujya mukobwa ST Baby ariko uraba gushika ino saha rero ubu ubagira muri fuga Vox yarahinduye imodoka ni Vox ayumva yize niki gituma gusa yaranyendetse yuko ibintu bitameze neza yuko ejo bishobora kumera neza kandi bisaba neza yuko ni gupambana gukora kugira ikintu gitora umurongo ego reka turangirize ngaha bro ariko tunabashimira cyane bumve neza yuko Shefari turamushigikira cyane ariko izina ry'umusesanguzi iryo zina je sinona rimuha kuko ni ibintu byagaragaye cyane kuko uraza gusanga yuko avuga ikintu ko akibona ariko simbizi wewe muri bano bantu benshi bakunda kuza ngaha ku ma micro kanaka bavuga yuko ngo ugasanga umuntu araje bro ndababazwa neza yuko n'umuntu ashobora kuba yita umusesanguzi ariko akaza kuri micro bro ukiyumvira ati none aje kuri micro gusesangura iki ukabura ikintu gihera ku nimero ya mbere guhera ku munota wa mbere gushika ku munota wa 20 ukabura n'ikintu niki umukunzi wa karagukurikirana aza gusigarana iki kandi ico nico gikuru biza kumufasha iki ibyo uri kuravuga azokwifuza kumera nkawe ryari wakoze iki siko nivyo urashobora gukora ikintu izi ukacuhitinga siko kuko ndibaza neza yuko hariho amaterme muri iyo misi Cheval yahora akoresha ariko nibaze neza yuko nta mwana yifuza kumera nka Cheval habwo yifuza kumera nka Cheval kubwoko gutrendinga apana kuza kuri social media gutukana ahubwo gutrendinga kugira avugwe apana kwinjiza ziya terme ziya nyene yinjiza Cheval ahubwo kugira be umuhitsi meka cyangwa umustar kanaka yuko yavumye apana kuza kuri social media kuvuga ngo reka dushimira abadukurikira ego ariko tunabashimira cyane abantu nka Cheval barakenewe cyane muri industry n'abasimbizi n'abanelinati n'abakoko koko yaraguriye cyane yo habwo tunamushigikira cyane afise cyane yitwa Koko Empire tuza kumupiningira link ego nta nakimwe baze kuyiraba link muri commentaire ego nta nakimwe link ya Koko Empire turamushigikira cyane bagende bamukurikirane turamushigikira cyane ariko nabo ba YouTuber nabo nyene mwaramuririye ko ne mu mufashe uraza ama YouTuber ngaha yadugije ntonavugira imbere ya kamera benshi YouTube zanyu yarazironderereye amahera Koko mugana umusesanguzi aretse gusesangura ivya entertainment umusesanguzi by'abakozi b'Imana kubera bifitiyemo nze ko kuri buka musi dukora ikiganiro imbere wa musi tumudisinga Koko je twari tuzi naye ariko yarandondeye turayaga umusesanguzi izo fact wa musi wewe wavuze ngo si umusesanguzi muganda kubwira umusesanguzi
ahubwo nagiye rero koko yarandungikiriye izo fact bro koko nundi muntu koko afise fact y'abamenyesha makuru afise ibintu amakuru navuze ati uyu mwanya wawe gusa ko koko n'umusesanguzi koko n'umusesanguzi twongere tunamushigire cyane arafise koko Empire baraza kubona na link hariya kugira tumandanye tumufollowing yego turabakunda cyane asante sana Nico Bat Mix na MC Gundos.